amang'ana ale gusima igoro ya marimo abere kakoba amang'ana y'ogokumisana. Abanto batekire advantage abaibori kere basirire gose omosacha kasirire otiga omokungu oye, abanto batake advantage koiba amarimo, which is very wrong. Buna bono iga ntobwate case togendererete ali court oborimo bore mwembega iga ebore 50/100 omonto oyomo oimokire okoruku ng'a moreka nere amenyete ense ya America ochire ograpri oborimo obo. Oborimo obo intwe twarabeire ororo korwa 2002 mpaka bono iga. Etogosaba eserikali ya Kenya tosabe naende ntobwate eland registrar yaito ere iga iga ore omonto omuya sana ogotekia amang'ana ya esintakana ogotekia amang'ana ya ababuraka na kera egento ofuatiria. Igo togosaba the land registrar koranche tokonye ekine eki twarabeire tore court now, this is now almost 2 years, naende togosaba eserikali esoime egere tokonye amang'ana buna aywo as the orphans. Yo naincha Marietha Joseph koruka obwoge bono egento ndatebe eserikali yaito enene eyero ororo bono obisi tiga erigereria enchera egochi gokonya eseseme ya amarimo babeka amarimo aya naba digital ase eng'encho enchera bakona gotoira baira gochia omonto agokwa obwati oboremo for 30 years oku naende otiga oyonde obwati yarete problem. Egento togosaba eland registrar yaito ya Kisii iga tiga Nyasaye amokonye erinde arigererie egento eke.